Ó, fallega egg. Hvers vegna finnst mér þú vera svo sérstakt? Einhvern veginn man ég þig þegar ég man ekkert annað. Ég vildi ég geti munað. Ég vildi... Skál. Fyrir okkar göfugu Romanov fjölskyldu, fyrir langri stjórn okkar á móður Rússlandi og að við munum blómstra lengi áfram. Munum blómstra lengi áfram. Að dreyma. Ó, svo þreytt. Góða nótt, dýrmæta dulafulla egg. Gregor, ég sefur. Ég kom bara inn til að bjóða þér góða nótt, prins. Anna, er allt í lagi? Já, pappi, nema að stundum er ég einmana. Hér eru engin önnur börn og stundum er allt svo ókunnugt fyrir mér. Já, en ég viss að allt verður betra þegar Leon kemur aftur. Leon? Já, Leon er gamall vinur. Hann mun brátt koma í heimsókn. Mér þykir svo leiðilegt hvernig kona mín kemur fram við þig. Mundu bara að... Ég er alltaf vinur þinn. Góða nótt, Anna. Góða nótt, pappi. Þremur mánuðum síðar. Selm í dag, grísir. Ferskristuð akörn. Það ætti að vera tilbreyting frá þessu daglega sulli þeirra, aumingjarnir. Komdu nú, litli minn. Ég meiði þig ekki, í alvöru. Og þú ert svangur. Þú ætlar að koma með mér, litli illingur. Þú verður nýi vinur minn og ég þinn. Ég held ég kalli þig Nikka. Já, Nikki. Fullkomin. En hann var svangur, mamma. Ég gat ekki skila hann eftir til að deyja. Hann gæti haldið rottum í burtu.
Og kannski borgar Leon aðeins meira þegar hann kemur aftur. Allt í lagi. Hann getur verið. Með því skilir þið að hann komi aldrei inn í húsið. Þrátt fyrir að Anastasia væri enn ringluð varandi fortíð sína, þá var hún mun ánægðari. Hún átti ekki bara sitt dýrmæta egg. Nú átti hún líka lítinn vin sem henni þótti innilega væntum. Ó, Nikki, ég er svo ánægð að hún skuli vera hérna. Þar munaði mjóu. Hefði getað sneitt fótunum í tvennt. Meiturðu þig? Mér liði betur ef þú kallar á hundinn. Reyndar er þetta Úlfur, Yrlingur. Hann gerir þér ekki mein. Fálkin minn, Pyrrhos. Ég heiti Alexander. Hvað heitir þú? Ég er kölluð Anna. Gaman að kynnast þér, Anna. Og þakkarvert. Faðir minn og ég dveljumst þér nálægt í veiðuhöll frænda minns heitins. Mundur þú vilja koma í te? Svo við getum endurgoldið þér hjálpina. Ó, já. Nei! Nei! Alls ekki. Engin dætra minna fer sig svona í té hjá tveimur blá ókunnugum mönnum. En hann er mjög indæll og kurteis. Þetta er bara té. Bara te. Ha, hín dóttir okkar, Veruska, fór bara í sirkus einn daginn og kom aldrei tilbaka. Hljófst á brott og giftist trúð frá Hvíta Rússlandi. Manst eftir Verusku, Boris? Veruska? Veruska, já, já, auðvitað, elskar mín. Aumingja Veruska, já. Já, systur. Og þið hafi aldrei sagt mér það. Ó, við skömmuðust okkar of mikið. Ó, trúðurinn.
Anna, þú varst okkar síðasta von. Og núna, engin frekari skömm verður lögð á Popolovits fjölskylduna. Farðir í herbergið og vertu það! Systir sem ég hef aldrei þekkt. Móðir sem ég þykir ekki vænt um. Faðir sem kalla mig prinsessu. Og þetta egg. Það eina sem ég veit fyrir víst er að ég verð að komast hérðan. Og kannski getur þessi Alexander hjálpa mér. Pabbi, það er eitthvað óvenjulegt við Önnu. Hún talar ekki eins og sveitafólk. Frekar eins og prinsessa. Allar stúlkur sem ég hitti þegar ég var 15 ára lít út eins og Romanov prinsessa. Þú munt sjá það, pabbi. Þú sér það þegar við förum heim til hennar. Já, en framvegis, Alex. Væri kannski betra að bjóða engum hingað fyrir við þekktum þá betur. Foreldrar stúlkunnar gætu verið bolsjevikar. Svo að þið hafið haft upp á og numið á brott alla á svæðinu sem voru trúir Romanoffunum. Da, alla á svæðinu. Við höfum unnið vel, da. Hvað áttu við með alla á svæðinu? Hvern og einn einasta fulltrúi. Það var ekki mikil hjálp í Leon Dominic, þrátt fyrir að við spyrðum hann kurteislega. En félagar hans voru mjög fúsir að láta okkur fá fullkomin lista og við vitum nú hús. Í Minsk, öruggt hús fyrir þá sem eru trúir Romanoffum. Það verður að nema þá á brott. Rétt! Ég fylg ykkur báðum að fara til Minsk. Minsk? Hæ? Höfum við gert eitthvað rátt? Njét. Þið hafið unnið svo vel að ég læti ykkur félagar það að nema burt alla trúa Romanov. Hvað eigið þið við? Konir til að ná í dóttur mína? Fyrirgefið mér, frú mín, en sonur minn hitti hana í skóginum í dag og hún hjálpaði honum. Hún heitir Anna. Jæja, en áhugavert. Sérstaklega það sem ég á ekki dóttur sem heitir Anna. Reyndar, þá á ég ekki dóttur. Ó, vesalings eigin maður minn og ég erum barnlaus. Mér þykir það svo leitt, frú. Fyrirgefðu mér, ef til vill höfum við farið í rangt hús. Ekkert ef til vill þar. Þið eruð á röngum stað. Pabbi, ég er viss að þetta er húsið. Það er ekkert annað hús hér á þessum slóðum. Ég held ég heiti Anna. Gerið það fyrir mig að hjálpa mér. Það er eitthvað mikið að. Þetta er allt í lagi, Anna. Þú ertu örugg núna. Þau sá okkur ekki. Þú kemur með okkur í veiðihöllin okkar og við athugum hvort við getum ekki komist til botns í þessu. Það sem ég skil ekki er hvers vegna konan laug þig. Ég skil það ekki heldur. Fyrst segir hún mér að ég heiti Anna og að ég sé dóttir hennar.
En vissulega hlýtur þú að vita að ert þú dóttir hennar? Ég get ekki munað. Ég vaknaði upp í húsi konunnar fyrir 3 mánuðum eftir slys. Hún sagði mér að ég væri... Ég bara veit ekki hvað satt eða logið. Allt sem ég veit er að ég varð að koma spurt. Ekkið þitt. Ég er með eitt sem er næstu því alveg eins. Ómögulegt. Víst, víst. Hvar fékkst þú þetta? Ég veit það ekki. Ég hélt á þessu þegar ég vaknaði. Þessi gimsteinsegg voru bara fyrir keisarafjölskylduna og hennar nánustu. Keisara? Bróðir minn heitinn var helsti aðstoðarmaður.